Si querés algo cremoso y mega rico, entonces es por acá. Acompáñame que te muestro esta receta súper fácil y rica. Donde vas a empezar cortando la cebolla y el puerro como ves en el video. Primero vas a saltear la cebolla con un poco de aceite de oliva y luego incorporás el puerro. Y en la misma sartén vas a cocinar el pollo vuelta y vuelta hasta que esté bien cocido. Y ahora sí, entra la protagonista de nuestra receta. Hoy vamos a usar la crema para cocinar de la Paulina. Esta crema realmente te bancan todas. Es ligera, funcional, no se corta y además tiene un 20% de tenor graso y esa cremosidad justa que este plato necesita. Animate a hacerlo porque es un platazo.